бокьун буго цогиги лъикӀав инсанасухъе гьаб цеве ахӀизе. Гьев вуго гӀалимчи Мунуса Бадрудин. Бадрудин хӀажи, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Дурги калам рагӀизе бокьила нижее жакъа гьаб данделъиялда. لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لك الحمد يا الله، كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا بفضلك وكرمك. ونصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ХӀурматиял гӀалимзаби, хӀурматиял жакъасеб данделъи гьабиялъе сабаблъун ккарал, гӀелмуялъул тӀадегӀанаб даражаялде щварал киналго докторзаби, хӀурматиял гӀалимзаби, хӀурматиял Гъудубриб росдал агьлу, жамагӀат. Жакъа валагьараб мехалъ, кинабго чиясул бадиб буго рохалилаб гьими. Гьебги тамашалъи гьабулеб жо гуро, жакъа буго гӀадатияб гуреб данделъи. Гъудубриб росдал тарихалда хас гьабун, цӀияв гьубер, цӀияв гьурбада цӀияв цӀар рахъараб, Дагъистаналъулго тарихалда цӀияв гьубер рагьараб, гьелъул рохел загьир гьабун гьабураб данделъи. Дун цӀакъ вохарав вуго, ракӀ-ракӀалъго ахӀулеб буго, гьадинал гӀалимзаби нилъее Аллагьас гӀемерал кьеги. Жегиги вохун вуго дун, цебе букӀараб Дагъистаналъул кӀуди-кӀудиял гӀалимзабазул нухде дадаккун рачӀунел руго нилъ, нилъее гьелъие санагӀалъиги буго, эркенлъиги буго. Гьелдасанги цӀакъ вохун вуго дун, щайин абуни, дида гӀадин цебе букӀараб заман лъалев чи гьанив ватиларо. Дов заманаялъ букӀараб жоги, гьанже букӀараб жоги данде бачун дунго лъаларо. ГӀелмуги гӀалимчиги кӀиябго цоцаздасан бакӀалъулеб жо гуро. ГӀелму беццулеб бакӀалда веццула гӀалимчи, гӀалимчи веццулеб бакӀалда беццула гӀелму. Дие къваригӀун буго хирияв ТӀадегӀанав Аллагьасул хирияв каламалда гӀалимзабизе къимат кьун, ТӀадегӀанав Аллагьас рещтӀараб аяталъул гьитӀинабго, дирго пикрулъе хай гъунтӀараб къагӀидаялъ бицине. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, нугӀлъиялъул рагӀабаздалъун абулеб буго, жинца дила баян гьабунила, мухӀкан гьабунила, лъазе гьабунила, жив цо гурого гьечӀин абун. والملائكة, малаикзабазги гьединго баян гьабунила, мухӀкан гьабунила, лъазе гьабунила лъида? Аллагьасул русулазда. Гьединго русулазги баян гьабунила, وأولو العلم, гӀилмуялъул бетӀергьаби руго абаригзабиги гӀалимзабиги, гьезги баян гьабунила. ГӀалимзабаз сундалъун баян гьабураб кинабго жо, хӀужжа-далилги чӀезе гьабун. Хириял бусурбаби, Аллагь нилъеда вихьуларо, вихьизе ресги гьечӀо. Амма вихьаралдасаги мухӀканго Аллагь вукӀин кьола нилъ сверухъе балагьараб мехалъ. Гьаб дуниялалъул гӀуцӀи, тӀаса дуниял, гъоркьа дуниял, кинабго дуниялалда бижарабщинаб жоялъул хӀисаб гьабураб мехалъ, дов Аллагь вихьиялдасаги нилъее мухӀканлъула, гьаб кинабго жоялда хӀал кӀолеб, кинабго жоялъул тадбир гьабуреб, кинабго жо рекъезе гьабуреб къуват цохӀо Аллагьасулъ гуро букӀине рес гьечӀин абун. Хириял бусурбаби, диналъул вацал, цогиги ТӀадегӀан Аллагьасул хириял каламалда абураб аят буго дие жакъа цӀакъго хӀажалъун буго гъолда абизе. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго, жиндаса бищунго хӀинкъулел чагӀидила гӀалимзаби ругила. Гьанже ракӀалда ккезе бегьилаха, сундалъун хӀинкъулел ругин абун, гьу Аллагь лъай цӀикӀкӀарабгӀан цӀикӀкӀула гъов чиясулъ Аллагьасукьа хӀинкъи. Аллагь лъай цӀикӀкӀарабгӀан гъосие бичӀчӀула Аллагьасул хӀалкӀолъи, Аллагьасул къудрат. Гъолъ гъов вачула Аллагьасдаса хӀинкъиялде, Аллагьасдаса батӀиялъиялде. Дица гьаб абулеб буго, гьалда цебесеб бакӀалда Аллагьас бицулеб буго, жинцаго тӀаса гъоркь рещтӀин гьабураб цӀадалъул, цӀад сабаблъиялдалъул, ракьалда бижараб гъутӀ-хер-пихъалъул бицулеб буго мугӀрул щобал режица рижиялъул батӀи-батӀияб кьерго, батӀи-батӀияб хӀусалда, хадуб бицулеб буго ракьалда жинца бижараб чӀаголъиялъул. Гьаб кинабго жо бицун хадуб абулеб буго Аллагьас, гьагъаб рагӀаби жиндаса хӀинкъулел гӀадамал дила гӀалимзаби ругилан. Кин гъоб бичӀчӀилеб гьанже, гӀакълу хӀисаб гьабе, гьадаб кинабго жо, гьадаб кинабго жоялъе къимат кьезе кӀолел гӀадамал, гьадаб кинабго жоялда хадур гъолел гӀадамал, гьадал чагӀи батӀалъи гьечӀо дуниялалъул гӀалимзаби, батӀалъи гьечӀо астрономал, биологал, цоги-цогидал гӀалимзаби. ТӀабигӀаталъул гӀалимзаби, гьадаб гӀалимзаби, гьадаб жудаго гӀилмуялъул рачула, гьаб кинабго жоялъул хӀалкӀолъи, гьаб кинабго жо жиндалъун бугеб цохӀо БетӀергьан Аллагь вугин абун. Хириял бусурбаби, диналъул вацал, жакъа нилъеца гьаб рохел сабаблъун ккарав АхӀмад-хӀажи, гьавгун цадахъ дир гӀемераб халат бахъараб заман букӀинчӀониги, нижер цадахъ заман букӀана цо, жинда рекъараб заман ана. Дида гьав тӀоцебе дандчӀвараб къоялдасанго, гьав дида мухӀканлъана, вичӀчӀана дида гьав Аллагьас гӀелмуялъе вижарав чи вукӀин. Гьасул калам халатаб букӀунароан, бицараб рагӀиги гьасул мухӀканаб букӀунаан. Гьагъав жинца бицулеб рагӀиялъул рагӀаракьанде щун гурого, гьав кӀалъазеги кӀалъалароан. Дун цӀакъ вохарав вуго жиндир бакӀалде гьав АхӀмад щвеялдасан. Аллагьас гьал киналго жакъа гьаб докторлъиялъул даражаялда щварал гӀадамал, гьал гӀорцӀизегӀан кьижизеги кьижун, напсалъе бокьаращинаб жо кваназеги кванан, напсалъе бокьараб рекӀелгъиги гьабун, гьаб даражаялда рахичӀо гьал, рахине ресги гьечӀо. Гьаз чанги сардал рочӀана кьижичӀого. Гьаз гӀемераб жоялдаса инкар гьабуна, лъаялъе гӀоло, гӀелмуялъе гӀолойин абун. Гьазе гӀемераб гӀакъуба-къварилъи бихьун батила, цо дирго хӀалбихьиялда дица абула, чанги магӀу тӀинкӀулаан тӀехьалда тӀаде гьагъаб тӀехь бичӀчӀулареб мехалъ. Гьадинаб хӀал букӀана, гӀелмуялъухъ рокьи бугони. Гьагъаб цебе бугеб тӀехь кваназегӀанищин кколаан диего дидего ургьибе унареб мехалъ. Гьанже Аллагьас гьазда бихьарабщинаб, гьаз рочӀарабщинаб сардал, гьаз гӀилмуялъе кьурабщинаб хӀалги жанги Аллагьас алжаналда жани гьазе хӀалхьи кьун, гьезие ризкъилъун гьеб гьабеги, гьеб даража гьезие кьеги Аллагьас. Хириял бусурбаби, диналъул вацал, гӀилмуги гӀамалги цоцадаса батӀалъулеб жо гуро, тӀасалъугьа халалъулев вугин абун, гъу гӀамал гьечӀеб гӀилмуги гӀалимчиясе балагьлъун букӀуна гъу. ГӀалимчи вукӀине ккола жиндир рагӀиги, жиндир гӀамалги, жиндир хьвади-тӀабигӀатги кӀиябго данде кколевлъун, хирияв Расулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъос бицулеб жоги гьабулеб жоги данде кколев вукӀана. Гъодинав вугонани, гӀадамазе мисаллъун вукӀуна гъов, гъос бицулеб рагӀиялда гӀенеккула, гъоса нахърилълъула гӀадамал. Амма гӀамал гьечӀеб гӀелму бугонани, гъосе балагьлъун букӀуна гъов. Диналъул вацал, дуниялалъул гӀелму батӀалъи гьечӀо, диналъул гӀелму батӀалъи гьечӀо. Гъоб Гьагъав чиясул кинаб ният букӀараб, агроном батӀалъи гьечӀо, врач батӀалъи гьечӀо, инженер батӀалъи гьечӀо, гьагъав дуниял гӀуцӀизе кканани, гьаб чӀаголъи гьабизе кканани, чара гьечӀел чагӀи руго гъол, гьагъал гӀадамаца гъо гӀелму цӀаланани, гӀадамазул масалихӀазе гӀоло, гӀадамазе жодолъун пайда букӀиналъе гӀоло, гьагъаб нияталда, гьаб къасдалда гъо цӀанани, Аллагьасда аскӀоб гъозиеги даража букӀина. Дица гьанже цо цӀалдохъабазехун хитӀабги гьабун абулеб буго. Щулияб гӀелму щвезе кканани, гъолъе къваригӀула аслу, фундамент, батӀалъи гьечӀо дуниялалъул гӀелмуялъеги диналъул гӀелмуялъеги. Хириял цӀалдохъаби. ГӀолохъанлъиги цӀалулеб заманги цӀакъ къокъаб заман, хекко унеб заман буго. Амма гъоб араб замана нахъбуссинабун бажаруларо, цохӀониги херлъарав чи гьечӀо, жив пашманлъичӀев гьадаб гӀолохъанаб заманаялъ. Щайда жинца гӀелму цӀаличӀеб дагьав гӀагин абун цояв, щайда жинца гъоб гӀелму рагӀаратӀанищун цӀаличӀебин абун цогидал. ГӀадада биччаге замана. ГӀадада биччаге замана, хадуб нужго пашманлъичӀого рукӀине. Гьанже заманалъул гӀемерисеб заман буго цӀалдохъабазул гӀадада уна, щибго я дуниялалъе, я ахираталъе хайр гьечӀеб. Я Раббал гӀаламин, гьадинаб эркенлъи кидаго букӀараб гуро гьаб цӀалиялъе, ресги санагӀалъеги, магӀишаталъул рахъалъанги. Жибго гьабги хӀукуматалъул рахъалъаги, кинабго рахъалъан санагӀалъи буго. ЦӀале, цӀале, цӀализе кканани дица абила, гьабги цӀакъ абичӀого рес гьечӀеб жо буго. Динияб гӀелму цӀализе кканани, гъулъие фундаментлъун чара гьечӀеб гӀелму буго грамматика, нахӀви, сарфин абула гъолда, гӀараб мацӀин абула, чара гьечӀеб буго мантӀикъги магӀанги. Дуниялалъул гӀелму цӀализе кканани, институтаздаги ана, гьадаб институтал лъикӀ цӀализе кканани, школалъул программа гьадаб освоить гьабичӀого, гьадаб жо лъачӀого, гьадазда гьадаб жо ургьибе унаро. Хириял цӀалдохъаби, цӀале, гӀадада биччаге 10 сул школалда унеб, биччала гӀадада гьагъалъ бугебщинаб жоги лъазе гьабичӀого. Гьединго мадрасабазда цӀалулел лъималги мадрасалде уна, ракъор рачӀула, гъозул ботӀролъги ургьибги жо букӀунаро. Хириял бусурбаби, хириял диналъул вацал, нилъер гьал гӀалимзаби, нилъер лъималазеги, нилъеегоги гьареги мисаллъун, гьазул даражаялда рахине, гӀилмуялъухъ къечон, гӀашикълъун цӀалулеллъун гьареги нилъер лъимал киналго. Цогиги гьав Гъодобери росда рохелги, Гъодобери росдае бугеб гьаб. ТӀадегӀанлъиги буго гьав жакъа АхӀмад-хӀажи. Амма гьаб нижер Мундерил росдаеги гӀахьалаб буго гьаб. Щайин абунани, Гъодобери росдал кӀудияб гӀагарлъи буго нижер росдал гӀадамазул. Гьавги нижер гӀагарлъиялда гӀагарав чи вуго, нижги цӀакъ чӀухӀарал руго, рохарал руго АхӀмад-хӀажи гьаб даражаялда вахиналдаса. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.